important thing for you as parents is it is our job as a school to continue to educate your children and to continue to make this the most positive experience we can, okay? So the way we, as an entire school, through from our tiny tots to our A-level students, as a school, we will be relying on G Suite. Okay, these are the logos that you will be very familiar with through your apps and probably your working day through what you use. So it is a very safe forum. Our classrooms are set up. I've set up all the classrooms and the teachers will invite their children to the classroom. There is no one who will allow access to this apart from the adults that we know within our institution and the children who belong to that classroom. In some cases, it may be all of reception might be invited. Okay, so if you say, oh, but this is a Wales child, sometimes we might invite the year group to your classroom, but it is for nobody else's eyes. There is no danger to outside people accessing these classroom spaces. ก็คือบนหน้าจอตอนนี้นะคะจะเป็นพวกไอคอนต่างๆที่พ่อคุณแม่จะได้เจอตอนที่กด Access Google ไลฟ์จากชั้นนะคะที่จากที่สร้างในเขาที่น้องเสร็จแล้วค่ะคุณครูจะส่งไปทุกของแค่กด Access ตัวเราก็จะเข้ามาสู่ในหน้าจอประมาณนี้นะคะซึ่งดิฉันก็บอกว่าได้สร้างเป็น Google Classroom ของแต่ละวิชาไว้หมดแล้วแต่บางวิชาเนี่ยจะมีการที่น้องเรียนรวมกันอาจจะมีพละบ้างหรือว่าใครบ้างที่อาจจะมีรวมกันคือในคลาสรูมนั้นเนี่ยผู้ปกครองจะเห็นว่ามีเป็นที่แม่เขาของน้องในห้องนี้และอาจจะมีห้องอื่นก็จะเป็นแค่หลัง Okay, just so you know, at 2:30, Kunbo will share this document online with you, so you will have access to this presentation. Okay, so don't worry, you don't have to take little pictures unless you want them immediately. So the main areas that the child might use is Google Mail. However, that will probably be something for the slightly older child. So year one might use it more. At the moment, pre-nursery, nursery age, and really reception, we won't be using it. We will use parent email as normal to communicate to the caregivers. This is the classroom, okay? Sorry, I wave when I say too much. ฟังก์ชันแรกนะคะคือ Google Mail อันนี้ก็คือเมื่อสมัครนะคะที่น้องแล้วยังใช้ผู้นี้มาเป็นมาค่ะแต่ว่าสำหรับน้องเรียน nursery เป็นฟังก์ชันอาจจะไม่ได้ใช้นะคะเพราะว่ายังเล็กอยู่ก็เวลาโรงเรียนต้องการที่จะส่งข้อมูลข่าวสารแจ้งผู้ปกครองเนี่ยจะส่งไปที่อีเมลของผู้ปกครองนะคะโดยไม่ได้ติด Okay, so within what we have set up, there is also something called Google Meets, and this is a conferencing facility. This is something, as an early years campus, we're still playing around with, but it is a way that we can invite all the children to come and join us in an activity. We haven't yet explored how we're going to use it on the early years. We know it's an option. If closure is for more than a period of a week, it's certainly something we will start engaging with. But in its infancy, for the first week, we won't be exploring Google Meets for a conference call, okay? But it is something we plan to use if closure is for a longer period. อันต่อไปเป็น Google Meet นะคะซึ่งนี้มันจะเป็นการเป็นคอนเฟอเรนซ์เป็นวิดีโอคอนเฟอเรนซ์นะคะที่จะสามารถแบบคุยกันได้หลายๆคนหลายๆคนในเวลาเดียวกันนะคะแต่ว่าด้วยความที่เรายังไม่เคยใช้ฟังก์ชันนี้ก็คือยังไม่รู้ว่าจะใช้ยังไงแล้วอาทิตย์แรก2อาทิตย์แรกอาจจะยังไม่ได้ใช้รวมถึงว่ามันจะมีการติดในงานนะคือวันนี้เราก็จะทำการที่เราจะติดว่าใช้ยังไงจะได้แจ้งผู้ปกครองค่ะ Okay, and then also through Google Classroom and Google Hangouts, this is instant messaging. So if we have set something up, you as a parent can instantly message us, and so we can didn't quite understand the multiplication or little confused with making the slime. Can you help us? For the older child, we would expect children at my son's age was 12, the child would message.
for the age of our children here, we expect the messages to come from you, okay? We're not expecting Shine to be at home Googling me, saying, Miss Alison, I'm not sure about this recipe, okay? It would be, we are expecting you as supporting at home to be messaging us. So there are many different ways, either through email, through the classroom, or through the Hangout. You can have a little cry of help and say, hey, I'm stuck, I'm not sure, and we'll be on it to try and further explain. And we can do that with the support of the TAs, if you are more comfortable in Thai, or through the teacher, through English forum. Google Classroom กับ Google Hangout เนี่ยค่ะจะเป็นผ่านทางการพิมพ์เนี่ยค่ะคือถ้าผู้ปกครองมีกิจกรรมที่คุณพ่อที่คุณครูส่งไปให้ทำบ้านแล้วไม่เข้าใจอะไรเงี้ยสามารถ Google Hangout เรียกอยู่ในการแชทพิมพ์แชทถามได้เลยว่าทำอะไรยังไงนะคะฝึกอุปกรณ์ก็คือกับพิมพ์เอาไว้ที่คุณสอนเองซึ่งคุณพ่อคุณแม่สามารถแบบทักเข้ามาแล้วก็แบบถามว่าเป็น TA ของพ่อก็ได้หรือว่าคุณเรียนไม่ได้เป็นที่ไหนสักที่ไหน Okay, so the thing that you're probably all nervous about at the moment is the thing that we keep referring to as Google Classroom. This is just like going to class with your teacher there, okay? But in its first instance, you will need to know how to use it. So, as part of the presentation, this links, oh dear, okay, I can't do it right now. This links, I apologise, this is Miss Fern's set up. It links to a second presentation that has been designed by Google, okay? And I apologise, technology is not my thing, and I promise you, when I watch this video, the PowerPoint, how to access Classroom, it will alleviate all of your fears. It is step 1, press this. Step 2, press this. Step 3, type in this. I promise you, it is a really, really thorough guide to accessing Google Classroom for the first time, and that presentation will be shared with you. On my presentation, Bo will have this link working, okay? I've shared my one, so this link will take you to the Google Classroom อันนี้ขออภัยด้วยนะคะเพราะว่าใครที่เป็นตัวแอปเขาการก็เลยกดไปที่ดูที่มีสัญญาณอธิบายไม่ได้แต่ว่าเดี๋ยวถ้าที่เราส่งไปให้ค่ะคุณพ่อคุณแม่คลิกที่ดูของต้นคลาสรูมจะมีวิธีบอกเลยว่าเป็นขั้นตอนเลยค่ะข้อ 1ไปที่ปุ่มไหนกดอะไรแล้วสเต็ปที่ 3เนี่ยพิมพ์อะไรเข้าไปอย่างเงี้ยมันจะได้ง่ายเป็นขั้นตอน So, I think to get us started for homeschooling, at the beginning, to find a place that is quiet with a variety of resources would be really helpful. Okay, we don't all have that luxury of a home office or maybe even a desk in their bedroom, but if you set up a kitchen table or a dining table, I would suggest somewhere in a public space, so that maybe if you have 1 or 2 children and you're juggling the requirements to support them, you are easy, you can be preparing lunch, and then Mia says, Mom, and you can run in and you can help her and go back and prepare, Mom, back again, okay? So think about in your house what works for you. The kitchen table, the dining table, a ping pong table that takes the net away, whatever works for you. อันนี้เป็นข้อแนะนำจากทางโรงเรียนนะคะว่าพอน้องอยู่ที่บ้านเนี่ยจะมีการเรียนรู้จากที่บ้านเนี่ยก็อยากให้จัดเป็นมุมหรือว่าเป็นพื้นที่ที่น้องสามารถใช้เป็นพื้นที่ที่ทำกิจกรรมทำงานได้แล้วก็อยู่ในพื้นที่สบายของพ่อคุณแม่บางทีอาจจะแบบเวลาจะกินข้าวแล้วคุณแม่ต้องไปเตรียมทำอาหารแต่ว่าน้องก็ยังนั่งทำกิจกรรมอยู่แล้วมีอะไรก็แบบสามารถเรียกหาคุณพ่อคุณแม่ได้อะไรได้นะคะก็อันนี้มีเซอร์ชันแนะนำว่าเป็นโต๊ะเป็นโต๊ะกินข้าวเลยก็ได้หรือจะเป็นโต๊ะทำงานจากในห้องย้ายออกมาคืออยากให้อยู่ในที่ที่น้องจะได้สามารถแบบช่วย Okay, so in that place, that working space, if it's the younger child, you may want something more age appropriate, like a little IKEA table if you have already at home. It's not us saying go and buy a whole new set of furniture for this experience, but with that space, certainly easily at the ready, your stationery, your rulers, your rubbers, your pencils, your pens and paints, glue sticks, sellotape, those sorts of general stationery.
along with some sort of electrical device. Be it, some parents might happily use a laptop, some might use an iPad, or you can access it on your phone, although by the time the videos come through, the teacher will be super tiny, which might be a blessing for me. I might look better. สิ่งที่อยากจะขอแนะนำให้มีนะคะก็คือนอกจากโต๊ะสมรรถนะแล้วจะเป็นเบี้ยสูงยังไงก็ได้นะคะก็คือพวกอุปกรณ์เครื่องเขียนกระดาษดินสอปากกายังลบอาจจะมีแล็ปท็อปหรือว่าคอมพิวเตอร์ที่พ่อแม่มีนะคะแล้วก็มีอุปกรณ์ที่เอาไว้ใช้ให้น้องทำกิจกรรมจะเป็นพวกอุปกรณ์มืออะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวโรงเรียนมีเอกสารที่บอกรายละเอียดได้เก็บทั้งหมดนี้ด้วย So this is a kind of week at a glance for a pre-nursery, nursery and reception. Remember, on our campus we cater for both the early years foundation stage as well as key stage 1 students, the year 1 students. So I haven't forgotten year 1, they're on the next slide, okay? I just couldn't fit everything in one place. So at a glance, this would be kind of your day-to-day suggested timetable on Google Classroom. If the way that the day is set up just like at school, if it doesn't work in your family, you need to navigate a way that it does work for you. อันนี้เป็นตัวอย่างตารางนะคะว่าพอน้องไปอยู่ที่บ้านอย่างนี้เราก็ยังอยากให้น้องมีตารางที่เป็นกิจวัตรนะคะก็คือคล้ายๆกับอยู่ที่โรงเรียนก็จะมีเรื่องจากคือพวกทามเรื่องจากมีโมนิทำน้องเซ็กชันหนึ่งนะคะแต่อันนี้เราให้ดูตัวอย่างแค่ของ UIS คือการเรียนรู้ที่ขั้นตอนนะคะเดี๋ยวน้องเยาวชนที่อยู่ในเรียนกับน้องก็คือจะมีสอนออกมาว่าถ้าหากว่าตารางที่เราแนะนำไปเนี่ยมันไม่เข้ากับกิจวัตรประจำวันของพ่อคุณแม่เมื่อมีน้องเรื่องเข้ามาในบ้านสามารถปรับให้เข้ากับครอบครัวและชุมชนเราเข้าใจว่าแต่ละคนเราจะมีความที่เขาต้อง Okay, so the guidance is slightly different. So as a school, we always open with circle time, reception, circle time, and phonics. So as a Google Classroom, we would suggest that you open the classroom at 8:30 when the teachers post that classroom. It doesn't mean you have to, but obviously routine is going to be really important for your children. So this is our suggestion, but it's adaptable. So we will have our morning time opening. So it would be, for example, Miss Ellie and Miss Nikita running a morning circle time for your children. I think they will really love seeing their teachers. They might laugh at us. We are not movie stars. We are hoping that we get better and better at our videoing. But I think it will be really nice for your children to engage still with their class teacher. So watching us do the activities, if it is something that needs to be repeated, encourage our children to use their English words and repeat what he's doing, or if it's an action, if it's a song, if it's some writing, encourage them to copy what is happening on the video. It is very easy just to press pause if the children need a water break, or you want to redo the activity because they found it hard or they didn't understand, or you want to go back and go, I'm not sure I understood that, let's go back again. You can pause and re-watch it. Okay, so all of the lessons will be there for you to be guided through the activities. Sorry, too much. นี่นะคะว่าเราก็อยากให้น้องมีกิจวัตรกับตารางเรียนโรงเรียนฉะนั้นตารางที่เราแนะนำให้อย่างสุดท้ายเนี่ยก็จะมีเจอมิสเอลลี่มีหน้าที่อัพโหลดเป็นวิดีโอขึ้นไปแล้วก็ให้น้องได้ทำตามคือถ้าผู้ปกครองได้เห็นคลิปใช้ที่คุณครูที่แบบออกเสียงหรือทำท่าอะไรอย่างเงี้ยก็อยากให้ช่วยน้องทำตามด้วยนะคะซึ่งตรงนี้เขาสามารถแบบกดได้แล้วก็ให้น้องทำตาม So along with the videos, there are different teaching aids as well. It won't just be the video and we leave you to it. We'll also have downloadable resources that you can print off for your children at home. As they get older, reception in year 1 might also do Google presentations that the teacher has done and they can watch. So it's not just videos, there will be resources to supplement the videos, okay? ครูจะส่งให้จะไม่ใช่แค่แบบเป็นวิดีโอที่มาให้ดูนะคะก็จะมีส่งเป็นไฟล์งานหรือเป็นตัวอย่าง
การสอนที่สามารถให้พ่อแม่ติดต่อมาที่น้องใช้ได้นะคะแต่ถ้าบ้านไหนมีไม่มีคอมพิวเตอร์หรือว่าแข่งขันที่ทำไม่ได้คือก็ไม่ติดต่อคุณครูนะคะเราจะได้ช่วย So the different lessons that will happen, we've got my learning time, which will focus on a whole variety of activities for the child. Later on, I've got a pre-filmed my learning time for the pre-nursery class, which is all about building towers and construction. It won't always be construction, it's just a sample to show you what my learning time will encompass. We've got creative time, which will be all about making and doing. It might be sensory, it might be arts, it might be cooking. We've got the addition of Miss Kitty posting time videos with supplementary materials, and like always, all of our classes finish with my story time. ช่วงวัยเริ่มทำกับเด็กที่ทำนะคะของน้องก็จะมีเป็นพวกการทำกิจกรรมทั้งหลายนะคะถ้าเป็นน้องมีนักเรียนก็อาจจะมีการทำคุกกิ้งด้วยหรือว่ามีการทำสร้างอะไรดีๆเล็กๆน้อยๆนะคะส่วนน้องระดับรีเซพชันก็จะมีกิจกรรมที่นอกจากจะเป็นวิชาหลักๆแล้วก็จะมีสัมภาระต้องมีซึ่งพวกนี้เราจะมีFor reception, it will run in a similar way, but their learning is changed, segmented a little. So instead of my learning time, we divide it into numeracy and literacy, which mirrors their learning in school. So there'll be numeracy, literacy classes, they have a topic time, and then they have creative time. And within the creative time set, this is where the music teacher, the PE teacher, and the Thai teacher will also post learning videos. ที่คือไปก่อนแล้วค่ะว่าของรีเซพชันจะมีวิชาไทยและก็มีด้วยแต่ว่าก็จะมีเป็นเกี่ยวกับวิชาที่เรียนเกี่ยวกับตัวเลขเลยคือ numeracy นะคะวิชาเลขก็ literacy ภาษาอังกฤษ Okay, so Miss Christine Armstrong has also shared with me. This is again a sample of a week at glance for year one. So this is just kind of mirroring a Monday and a Tuesday, okay? So it is suggesting, obviously, year one is slightly more demanding in a different way. So we've got home learning to be posted from the, home learning from the teachers. So the year one teachers will always send a good morning video to explain what will happen that day. So every day will be different from their post. Year one don't have circle time, and in circle time that would be part of how we would explain it. So the year ones will have the equivalent to a welcome, a morning welcome video, which will then segment what activities will be set up for their daily learning. These are currently just a sample. อันนี้เป็นตารางของน้องเดียววันนะคะเป็นตัวอย่างนะคะเดี๋ยววันนี้จะแชร์ให้ผู้ปกครองด้วยนะคะก็ของน้องเดียววันเนี่ยด้วยความที่น้องโตแล้วนะคะก็จะไม่มีช่วงทางเล็กนะคะแต่ว่าช่วงประมาณชั่วโมงแรกก็จะเป็นผู้ปกครองก็จะครูเนี่ยจะเป็นโพสต์วิดีโอเดี๋ยวจะนั่งวันที่แล้วก็บอกว่าวันนี้ได้รับการตอบรับอันนี้ก็คือตอนนี้เรามีแค่วันจันทร์นะคะที่คือเป็นตัวอย่างของน้องนะคะเป็นยังไงที่เราไม่รู้จะ This obviously causes a bit of a ruckus. Everybody's starting to talk. So it is a sample of the suggested timetable. As a family, you have to navigate the best way to mix up. I am sure all of your children are going to love their washing up duty. And I'm thinking maybe we could add some laundry, maybe some cooking classes into it. It's about working how it works for your family. There is no right or wrong to it. So if there's anything that fills you with dread, I'm not sure is there any yoga classes up there. If there's something you don't feel comfortable, you can just put a bit of a spin on it. Okay? อันนี้คือเส้นบอกค่ะว่าตารางเนี้ยคือให้เป็นแนวทางนะคะที่แบบอยากให้น้องได้ที่กิจวัตรประจำวันที่บอกแต่ว่าถ้าพ่อคุณแม่เนี่ยสามารถเอาปรับตรงนู้นมาตรงนี้ช่วงเวลานี้แค่ช่วงเวลานี้ก็ได้แต่มีอันนึงที่คิดว่าคุณพ่อคุณแม่สามารถ
การช่วยทำกับข้าวอะไรอย่างเงี้ยได้เพื่อที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นกิจกรรมที่แบบแปลก Okay, so all information will be posted at 8:30 in the morning. Okay, this gives us time just to make sure our videos are ready and we are not sending information that isn't correct or isn't properly prepared. So it is slightly later than the beginning flag raising time, but I hope you appreciate that this is something we are learning as we go, and we want to make sure that our commitment to you is accurate and correct. Therefore, we have chosen 8:30 as a good time. I'm sure maybe you don't want to be jumping out of bed at 6:30 anyway. ก็เป็นแต่ละวันนะคะช่วง8 โมงจะเป็นช่วงที่ทางโรงเรียนครูประจำชั้นเนี่ยจะส่งวิดีโอหรือว่าอาจจะในวัน2 วันเนี่ยอาจจะเป็นวิดีโอก่อนนะคะที่ก็ทำเป็นอาชีพซึ่ง8 โมงครึ่งที่เราเลือกเนี่ยเพราะว่ามันเป็นประสบการณ์ใหม่สำหรับเราด้วยเหมือนกันเพราะฉะนั้นเราก็ทำการทำความเรียนรู้เนี่ยไปพร้อมๆกับที่คุณพ่อคุณแม่แบบได้รู้ว่ามันคือสิ่งที่เราจะเอามาใช้เนี่ยค่ะเพราะฉะนั้นช่วงเวลาที่เราพอข้อมูลถูกต้องในแต่ละวันเนี่ยเราต้องส่งให้ของเรียนรู้ So remember, the morning email is to supplement the posting of Google Classroom until we have invited all children to join. Okay, so that's why we've got the email back. You will be expecting to see our smiley faces. There is a very funny one with Mr. and Ollie and I dancing. So, mums, please don't laugh at us. So you will see engaging videos where we will really want the children to copy us, follow us, join in. They loved it so much, you can play it all over again. There'll be lots of creative, engaging activities, be it making Play-Doh, pancakes, cupcakes, creating a boat out of a box. The sky is the limit with our creativity. Along with that, you will also have PDFs and downloads to access worksheets. There will be, for the older child, as I explained, there will be some Google PowerPoint presentations they can follow. The older child will have some written tasks to complete, and of course, all of the online learning portals that we already paid for, ILD, the Interactive Learning Diary, Bug Club, Education City, will also be linked to their learning throughout the week. We're currently also looking to explore different options to expand the availability. At the moment, a lot of things are happening in the world where online educational sites are saying, oh, you can have a free trial for 2 months. So we are trying to join new things to see and make sure what we provide is the best for your child. We're not just trying to rush in and say, use a million things. We want to find what is good for how we can use it and to make your life as easy as possible. ก็สิ่งที่ผู้ปกครองจะได้พบเจอในแต่ละวันนะคะก็คือวิดีโอจากผู้ปกครองจากครูนะคะซึ่งมีเดี๋ยวมีplays and we plays Yeah, after it's down. เดี๋ยวจะมีตัวอย่างวิดีโอนะคะที่คุณครูจะส่งไปให้แต่ละห้องนะคะก็คือเป็นสิ่งที่ให้น้องทำตามให้น้องทำตามหรือว่าให้น้องดูแล้วก็ไปลองทำดูนะคะแล้วก็มีเป็นพวกกิจกรรมที่เป็นการทำเพลย์ดูหรือเป็นการทำอาหารเป็นการประดิษฐ์สิ่งต่างๆแล้วก็มีเป็นพวกรายงานที่เดี๋ยวคุณครูจะส่งให้แชร์กับผู้ปกครองแล้วก็มีที่เรียนแชร์ลิงก์ให้ผู้ปกครองนะคะก็คือเป็นหนังสือการเรียนการสอนที่ผู้ปกครองสามารถเข้าไปดูได้จะต้องสั่งเป็นในแนวที่เราใช้ภาษากับคุณครูที่โรงเรียนแล้วนะคะก็จะมี Education City แล้วก็บังคับที่มีสกอร์เซ็ตอันนึงด้วยที่เขาจะเสนอว่าให้เป็นฟรีไทเอลก็คือใช้ได้แบบ20 วันบ้าง30 วันบ้างก็คือเราคือแนะนำให้ผู้ปกครองเราใช้แล้วถ้าผู้ปกครองรู้สึกว่าคุณพอที่จะจ่ายหลังจากที่จบช่วงทดลองแล้วอย่างเงี้ยนะคะก็คือระดับที่ต้องใช้กับพิจารณาค่ะถ้าโรงเรียนระหว่างที่เจอเว็บไซต์หรืออะไรที่ดีขึ้นดีพอที่เราจะได้ทำผู้ปกครองได้จากตรงไหน I think the one that I would encourage you to accept is the one that I emailed you about, which is a free 1-month trial with Twinkle. Okay, if you have trouble with accessing that,
let us know. We can support you with that. But I joined Miss Fufu yesterday to make sure it worked. ก็มีการเป็นทูริเคิลค่ะที่ให้ทดลองได้30 วัน And that has so many different colouring sheets, math sheets, writing sheets, mark making, recipes. So that's a really good resource for you to have as a backup if you want some extension work. If what we send is not fulfilling your day of learning, there is always more out there. But bearing in mind, our pre-nursery and nursery children are still very, very young. So let's be considered with the extent of which their concentration span and level of enjoyment will last for. When we've got our Google Classrooms, we would absolutely say, do not spend longer than 30 minutes on an activity. If your child is not engaging in that activity at that given moment, for your sanity, do not keep going with it. Just smile, give them a high five and say, let's go get a drink of milk and come back and click on something else. Do not try and force them. What we don't want is, we don't want you to have fractious relationships with your children. Mummy says do it. I don't want to do it, but Mummy says do it. If it's not working, just pause. Mummy, take a deep breath. And daddies, if you need. Remember, we do our mindful breathing. Up and down. Up and down. When the children see you, go, it's okay, Mummy time. Do some breathing and start something else. I promise you, they will engage in something. And when they kind of go, oh, I really like this. If they didn't like the number work, but you've just made a tray, well, it doesn't matter if they don't like the number work, because through the tray, you can do your counting. You can work out, oh, so if I've got 6 wheels on this tray, but 2 fall off, how many wheels do I have? You can bring it in into all parts of whatever is learning. So if they're not engaging in it, if they don't like the mark making, but they need to make a tray, well, we need to make a shopping list for all the things that we need. So let's have a little think. What do we need on our shopping list? And even to you, if it looks like it's a that, it's still then making a shopping list, okay? So don't despair, just take a deep breath, take a rest, move on to something else, and I promise you, they will engage in something. And when they feel excited about it, then you probably can go back to something that wasn't quite so exciting at the time. สำหรับน้องที่เนอร์เซอรี่กับเนอร์เซอรี่นะคะน้องก็ยังเล็กมากก็คือแนะนำว่าช่วงเวลาที่ให้ทำกิจกรรมแต่กิจกรรมนี้เนี่ยก็อยากให้ไม่เกิน30 นาทีต่อครั้งนะคะแต่ว่าน้องบางคนเนี่ยถ้าเปลี่ยนพื้นที่จากโรงเรียนไปเรียนที่บ้านน้องอาจจะรู้สึกว่าอยากชิลคุณพ่อคุณแม่ถ้ามีการเตรียมอะไรออกมาแล้วจะเตรียมสื่อการสอนมาให้พร้อมนะที่จะสอนน้องเล่นกับน้องด้วยอะไรเงี้ยแล้วน้องไม่สนใจก็อย่าเพิ่งเสียกำลังใจนะคะอาจจะเปลี่ยนเป็นความสนใจน้องไปทำอย่างอื่นก่อนแล้วก็ค่อยกลับมาที่กิจกรรมนั้นก็ได้หรือไม่งั้นถ้าสมมติว่าเป็นกิจกรรมของเราให้สร้างเป็นรถไฟแล้วน้องยังไม่มีอารมณ์ที่จะทำอาจจะเป็นการว่าอยากจะบอกอย่างนี้นะคะว่าถ้าถือว่าทำกิจกรรมว่าต้องสร้างเป็นรถไฟต้องเตรียมอุปกรณ์อะไรอย่างไรบ้างแล้วน้องแบบยังไม่มีอารมณ์ที่จะไปทำอาจจะแค่ทำนั้นมันนั่งดูกันว่าเราต้องเตรียมอะไรบ้างทีละ1 ถึง 2 ก้อนอย่างเงี้ยคือดูความสนใจน้องไปทางด้านอื่นอะไรก่อนไปตามกิจกรรมที่เราตั้งใจทำได้จะอยากให้น้องกับคุณแม่คุณพ่อต้องแบบอารมณ์เสียใจหนัก So I don't know what you said. So throughout the day, with 5 different activities posted for the pre-nursery and nursery, there will be throughout the day around 2.5 hours of suggested activities for the children. For reception, it would be around 3 hours. They are a little bit older and they're a little bit more and adaptable. Remember, the reception children do need to continue their one-to-one reading. If you are able to sit with them and let them read with you. If you struggle to read in English
please use book club, okay? There is nothing wrong with reading a story or listening to a story on book club, and second time through, you can play it and they can follow the words, and then the third time through, they can say it with the storybook, or they can try and read it on their own. There are lots of ways of still engaging in these things. You don't have to be teachers. You just have to have a big heart and a lot of patience. คือบอกว่าช่วงเวลานี้ค่ะทุกคนไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนบทบาทเป็นครูนะคะแค่ให้มีคือใจเย็นๆนะคะ Sorry, I made you someone have to say. เพราะว่าอันนี้เราไม่เข้าใจกันนะคะว่าบางทีพวกเราเนาะพอเราจะพยายามบอกการสอนอะไรอาจจะต้องแกล้งนั่งเป็นครูนิดนึงหรือไม่งั้นก็อาจจะต้องปล่อยไปนิดนึงก่อนผ่อนกันบ้างนะคะส่วนสำหรับน้องพีนอสซี่กับนอสซี่เนี่ยช่วงเวลาที่อยากให้มีการได้ทำกิจกรรมได้เรียนรู้จริงๆเนี่ยคือ2 ชั่วโมงครึ่งนะคะส่วนน้องเป็นเซสชั่นเนี่ยโตขึ้นมาหน่อยแล้วก็ต้องมีการอ่านหนังสือกับผู้ใหญ่ทุกวันด้วยนะคะชั่วโมงเพราะฉะนั้นช่วงเวลาที่น้องในเซสชั่นควรจะต้องทำกิจกรรมจริงๆเนี่ยคือ3 ชั่วโมง Okay, and for year 1, the guidance has been set that it will be around 3.5 hours. No, oh no, oh definitely not in a row. Oh my god, if you do it in a row, you get a gold star. Absolutely not, no. Even for year 1, the best way of learning is around half an hour sections. Absolutely, half an hour section, go and get a refreshment, run around, catch a ball, do a bit of skipping, or do a jigsaw puzzle, come back to it. They need to make sure that they have their gaps and their rests, okay? So certainly do not open school at home at 8 o'clock and keep going for 3.5 hours. That's not going to be a recipe for success. สำหรับน้องลิลน้องเยวันก็เหมือนกันนะคะน้องโตขึ้นมาหน่อยแล้วเพราะฉะนั้นช่วงเวลาที่ให้ทำกิจกรรมคือ3 ชั่วโมงครึ่งนะคะแต่ว่าไม่ใช่ต่อเนื่องในทีเดียวนะคะคือวิเศษท่านแนะนำว่าให้ทีละครึ่งชั่วโมงแล้วก็ไปพักไปยืดเส้นยืดสายไปทำกิจกรรมที่สามารถแบบออกเหงื่อหรือว่าฝึกกล้ามเนื้ออะไรนิดหน่อยแล้วค่อยกลับมาทำกิจกรรมของเรา30 นาทีแต่ว่าการวันโปรแกรมไม่ได้3 ชั่วโมงครึ่ง I think the most important thing is we remember learning is everywhere. If you are in a car and there are signs out there are shops, get the children to say, oh, even if it's not they're reading the sign, oh, I recognise that's Tesco's or that's Kentucky Fried Chicken or whatever it is in their environment. That is a good learning resource. If you are, oh, I'm going to make, I don't know, an omelette for lunch. Can you help me count the eggs? Obviously, perhaps for the younger, I'm sure Seb would need about 500 eggs to count, but you get my idea that you could be talking, if you're carrying something or you're cooking something, the concepts of light and heavy, or big and small. You can talk about texture, you can smell things. Learning is everywhere, and it doesn't have to be dry and boring, okay? And I think children now don't engage in dry and boring, which is why we don't rote learn in the British curriculum. Children don't love learning through the. You know, try and embrace it and try and see that the world is full of exciting things. ก็สำหรับน้องแล้วนะคะสำหรับเราทุกคนแหละค่ะการเรียนรู้เนี่ยคือที่เวลาเพราะฉะนั้นถ้าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยถึงเวลาต้องทำงานหรือว่าต้องทำกับข้าวแล้วอย่างเงี้ยอาจจะบอกน้องว่าช่วยเตรียมจัดวางช้อนซ่อมกี่คู่หนักกี่อันหรือว่าจะต้องทอดไข่เนี่ยใช้ไข่กี่ฟองต้องใส่น้ำตาลกี่ช้อนหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งสามารถทำให้ทุกสิ่งอย่างที่น้องได้จับได้ชอบเนี่ยเป็นการเรียนรู้ที่สุด And remember, eventually you will get to send them back to us. So hopefully very อัน quickly. นี้จะเป็นแค่ช่วงคราวนะคะที่คุณพ่อคุณแม่ต้องช่วยสอนน้องจากทางบ้านบอกว่าเราจะได้กลับมาเกิดกันในเดือนนะคะอันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่เมื่อกี้ได้บอกไว้นะคะที่คุณครูจะส่งไปให้น้องที่บ้านแล้วคุณพ่อคุณแม่สามารถช่วยน้องทำได้ So we were playing around yesterday. We're trying to do sample videos. So this kind of gives you. Just see. It might be a little.
Today, we are going to build some towers. Now, Mr. Can you please build a tower? How tall should my tower be? I know. I'm going to roll the dice and see what number comes in. Good idea. What number is this? I think it's number 3, Miss Norton. Right, it is 3. Let's build tower made of 3 blocks. 1, 2, 3. Do you want to build a tower? Yes, please. Great. I'm going to roll the dice and see. Oh, it's landed on number 2. There is plenty more, but I'm sure you don't want to build a tower this afternoon. Now, one of the things I'm thinking, you're like, oh, I don't have giant Lego at home. I think in these situations, just think outside of the box. If you don't have Lego, but you have tissue boxes, use tissue boxes. If you have small Lego, Duplo, use Duplo. If you don't have Duplo, but you have some sort of stacking cups, use stacking cups. There are plenty of resources you probably do have. Worst case scenario, you can stack towers with books. I hope people still have books in their home. You're all like, I don't have books anymore. ก็อย่างที่บอกเมื่อกี้นะคะว่าถ้าที่บ้านไม่ได้มีเลโก้ใหญ่ๆที่ของเล่นที่เซ็นชิ้นอย่างนี้นะคะก็ใช้อย่างอื่นที่มีในบ้านเราได้หรือว่าถ้าไม่มีอะไรเลยจริงๆอาจจะเป็นหนังสือหรือจะเป็นถ้วยน้ำพลาสติกที่มีก็ได้นะคะก็คืออันนี้ก็เป็นการเล่นเกมแบบลูกเต๋าทำแบบมันได้ง่ายเลยก็ได้ทำในบ้าน Okay, and here's just a minute of Mr. Ollie. When we do it in the hall, the acoustics is really bad, I'm afraid. Just use your eyes. So this is just a sample of what we're doing. Now some of the videos when I did my reception PE class yesterday, I didn't really stop for water breaks, but I am through the video saying, you need to stop and have a rest, take water, you can pause the video, pause it, and then come back. Okay, Mr. Ollie did it in a different way. He did like 3 different videos of about 2 or 3 minutes each video. So we're playing around with the idea of what is easier for the children to use. So I promise we will get better the more we do. อันนี้เป็นตัวอย่างวิดีโอที่มีเซนเซอร์ถ่ายเมื่อวานนะคะก็ครูแต่ละท่านนะคะก็จะมีช่วงมีสไตล์ไม่เหมือนกันนะคะบางทีคือการทำกิจกรรมอะไรเนี่ยคุณพ่อคุณแม่สามารถแบบบอกน้องได้ว่าอุ้ยใกล้จะครึ่งชั่วโมงแล้วเดี๋ยวหยุดกินน้ำหยุดพักอะไรในคุณขอเบรกนิดนึงแล้วหยุดที่บางท่านได้หรือคุณครูบางท่านอาจจะส่งเป็นกิจกรรมที่ทำแค่แป๊บเดียวจะมีเป็น3 อันก็ให้ทำต่อกันที่อย่างนั้นก็ได้เหมือนกันแล้วแต่พ่อแม่เลือก So the ways that we will carry on being in contact with you, as I said, we won't use your children's email address. We still be to you as the caregivers. So we'll be in regular email contact for particularly EYFS children. ILD is a really good way if they do something at home. Post the video back on ILD or photos, a little note, and we can respond to that. And that's really a nice way of assessing their work. So please make sure you are using ILD to share what is going on at home with us. Obviously, we talked about talking to the teachers through the Google Classroom and the Hangout. Teachers will schedule a weekly meeting with you
Okay, so if it's easier, it can be a phone call, or it can be a Skype call, or it can be using some Google methods to make sure that we're having a face-to-face chat with you. Hopefully your child might like to engage in the phone call, but with a young child, I'm not expecting 2-year-olds to particularly do anything but laugh at us and run away. But that will be there. We'll invite you every week. And in addition to this, to support you, the TAs will call you on the phone, on a landline, to ask if you are getting on okay, to find out if you're having any challenges or difficulties, if you understand the activities. So you will have that as a forum to make sure that if you're having difficulty, you can communicate in Thai as well. ก็อันนี้นะคะที่บอกว่าช่องทางการติดต่อของผู้ปกครองนะคะทางGoogle Classroom นอกจาก Hangout ที่เป็น Google Chat หรือเป็น Conference วิดีโอนั้นนะคะก็ยังมี ILT ที่สำหรับน้อง Pre-Nursery Presentation ก็อยากจะให้พ่อแม่ใช้นะคะในการอัปโหลดขึ้นมาให้คุณครูดูว่าน้องทำวิชาไปยังไงบ้างจะพูดเป็นวิดีโอก็ได้นะคะแล้วก็นอกเหนือจากนี้ก็คือจะมีคุณครูกับ TA การที่จะทำการติดต่อผู้ปกครองนะคะทีนี้เราสามารถโทรหาผู้ปกครองได้เพื่อถามว่าทำกิจกรรมมีปัญหาอะไรไหมติดขัดตรงไหนหรือเปล่าหาข้อมูลอะไรไม่ได้หรือเปล่ามีอะไรที่ช่วยไหมตรงนี้ค่ะทุกท่านทุกสัปดาห์จะมีเทสที่โทรนะคะแล้วก็พอมีอะไรเราจะโทรมาได้นะคะแล้วคุณครูเองก็จากอย่างนั้นที่เราทำคือจะมีการติดต่อผู้ปกครองอาจจะเป็นถ้าเป็นคอร์สสรุปที่จะเป็นวิดีโอหรือสกายหรือจะเป็นคอนเฟอเรนซ์คอลก็ได้หรือว่าแค่โทรศัพท์ก็ได้นะคะแล้วถ้าเป็นน้องที่โตนิดนึงอยากจะนั่งดูเวลาในการใช้การเรียนรู้นะคะเป็นน้องทีเนอร์ซี่อาจจะแค่แบบวิ่งมาดูว่าทำไมครูอยู่ในหน้าจอแล้วก็หัวเราะไปก็เป็นเรื่องแบบให้น้องก็แบบเปลี่ยนบรรยากาศบ้างเพราะเจอคุณครูทุกวันแต่บางทีเจอครูแบบ I think the keys to success on learning at home, the most important thing is embedding some sort of routine that works for you. The children need to know, woohoo, it's not holiday time. It's not, I go to bed at midnight and I have my breakfast at lunchtime, and it needs to create a structure. Obviously, that routine and structure needs to work with your lifestyle, your routines, and your commitments. But routine really is important. When children's nutrition goes out the window, when their sleep habits go out the window, generally that knocks onto their behaviour. So for you as parents, I would say from the outset, try and create a routine that works for you. แล้วก็ที่จะทำให้ทุกอย่างนี้เป็นไปได้แบบไปในทางที่ถูกต้องนะคะก็คืออย่างแรกเลยที่อยากจะขอคือทำเป็นกิจวัตรประจำวันให้น้องเพราะว่าการเข้านอนนอนกี่โมงต้องกินอาหารครบทุกมื้อแล้วก็อยากให้น้องไม่รู้สึกว่าอันนี้เป็นเรื่องนี้แล้วไม่ใช่นะคะมันเป็นการเรียนรู้จากทางบ้านคือเป็นเรื่องของว่าถ้าหากว่าน้องเริ่มรู้จักทีมที่เหมือนกับเวลามาโรงเรียนแล้วเนี่ยเป็นคนที่มันจะเข้าไปกระทบกับที่ทำในแต่ละวัน So we've talked about setting up a learning space for them. So I think that just creates good organisation for the children. So if you've got routines, you're following structure, they're doing the classes, you're then sharing what they create with the class teacher. Class teacher is giving you feedback so that you can share that with your child, or that's through the conferencing or the calls. That will really motivate the children. So routines, organisation, have said be as positive as you can. แล้วก็เมื่อกี้ที่บอกไปก็คือเป็นการจัดเป็นพื้นที่ให้น้องได้เรียนรู้เป็นสัดส่วนนะคะพอน้องน่าจะรู้ว่านี่คือเป็นส่วนของการเรียนรู้จากที่บ้านแน่นะคะเพราะทีข้อนึงก็คืออยากให้มองในแง่บวกเอาไว้ทุกสิ่งทุกอย่างจะผ่านไปได้ด้วยดีนะคะแต่ว่าเราก็พอเข้าใจกันได้ Part of being positive is obviously sort of setting realistic goals for the children and also rewarding them. Okay, if they show determination or they're curious or they're independent,
please reward them. We're sending a reward chart home in their envelope today. So this is something you can, at school we would use the stickers, but you can just draw in a smiley's face, a star. If you have a sticker at home, you can put one in. That, I think, really embracing reward for them. If they showed an attention span to do a little project for quite some time, you can celebrate with them. Okay, so try and keep it as positive and use your reward chart. If you need more, we can send them either electronically or we can print them off and you can drive by and pick them up in the garden. การที่จะทำให้ประสบการณ์นี้แบบเป็นการที่ดีกับน้องนะคะก็คือเราอยากให้มองชมน้องเวลาน้องทำอะไรได้ถูกว่าน้องแสดงออกถึงความตั้งใจมีสมาธิที่หนักขึ้นกว่าเดิมกว่าที่เริ่มมองแรกอย่างเงี้ยคือการใช้ที่หัวชานะคะที่โรงเรียนนี่เราใช้เป็นติดสติ๊กเกอร์ให้เดี๋ยวถ้าพ่อคุณแม่ถ้าไม่ดีก็ไม่เป็นไรค่ะเป็นรูปหน้ายิ้มหรือเป็นรูปดาวเป็นรูปอะไรก็ได้ค่ะเพื่อแบบเป็นการให้กำลังใจน้องว่าน้องทำได้ดีน้อง I mean, all the things we've talked about this afternoon, it is about having fun. It is breaking it down into something that is doable for you and your child. Be realistic, okay? Young children are not going to want to write and write and write and write. If they sit for 5 minutes, celebrate that, let them run around, come back to it, okay? And most importantly, do ask us for help. We will contact you, but there is no reason you can't contact us. So just be mindful of the amount of digital time the children are having in any one span. Okay, it is better to break it down into their digital time. So if they're having 20 minutes in the first couple of hours, do some other cooking, craft, colouring, writing, maths, and then come back to more screen time. Try not to leave screen time as one big chunk, and try not to use screen time too closely to bedtime. การเรียนการสอนจากทางบ้านเนี่ยค่ะก็คือมันจะต้องมีการดูหน้าจอคอมหรือ iPad ด้วยแต่ว่าตัวนี้อยากให้พ่อแม่ช่วยควบคุมกันเวลาที่น้องใช้ไปเพราะว่าไม่มากเกินไปในแต่ละครั้งแล้วก็ไม่อยากให้น้องใช้สื่อการเป็น iPad เรื่องนี้ถ้าดูหน้าจอเกินไปแล้วทำให้น้องก็จะต้องไปเรื่อยๆแล้วทำให้ถึงที่สุดท้าย Part of your envelope that will go home today with your home resources, home learning resources, your reward chart, you will also have a copy of the policy. And part of the policy, the electronic one that we'll send to you, has a link to how to use Google Classroom. That's really important. สไลด์พวกนี้จะได้แชร์มองนะคะแล้วก็เดี๋ยววันนี้เราสามารถจะมีช่องสมัครช่องที่มีบริบทการเรียนแล้วก็มีระบบการเรียนด้วยเป็นสบายในการเรียน So I think the most important thing is, did I do myself out of the job? Do you all want to homeschool forever? No? Oh, am I really bad at selling this to you? So look for the envelope, the Bromsgrove envelope will be in your school bag this afternoon with some resources to get you going over the next few days and the policy and the reward chart. Okay? But don't necessarily wait for us to contact you. You know, Miss Bo will still be at the front office. We will be available via email when the classrooms are set up by Classroom, and keep posting us things that your children are doing through the ILD. It is really lovely to watch the videos, and it might also inspire us of the interest they're having, so we know what it is that we might want to post the next day or next week, okay? So please do make sure you share with us, even if you think it isn't such an amazing thing, to a 4-year-old building something, creating something, baking a cake that may not look gorgeous, but they are very proud of. Take a photo and share it with us. Now all it leaves me to say is good luck and thank you very much for coming this afternoon.
คือจะบอกว่าถ้าพอเรากลับไปที่บ้านแล้วเนี่ยค่ะคือมีคำถามตรงไหนยังไงไม่ต้องรอให้ทางบริษัทติดต่อไปนะคะพี่น้องและสามารถยกมือมาถามหรือว่าเป็นอีเมลหรือแชทมาถามได้เพราะว่าทางบริษัททำงานในการพัฒนานะคะเพื่อที่จะสปอร์ตการเรียนรู้ของ